Betel hen kan kal venga lampar benil kan lapto bokka lung len thak le mai ma chonin hei puram chona ke an ti lai vel ti khanin ai chonin kan om poi zel khania sang ni le pakwa som chhovel khanin an nei thina khamin lampanga te pawh khanin hi boro kham khat zela hilai hi kan riana nia sang hele pakwa kum oktobar kem chum khanin sang hele pakwa atira kem omlai khon helai pimoi te in chak dawa henin nge in pol hona room kha oma ta khanin pathian thukan ngai thathin khania helai te hi Bethel kem nei vela lomi tur kha hol turang deuh kha hi an sak mek ani hi sak zo lo ania nu ho CWF ten ma an la an ti thin khania inte po hi inte ngar lu lu te tan chonin hi donation te po kha ti thai reng mela kan chu kai mani in pek na lam ni ta se ai teng ngau hi ai chu in thiar na in ani ta hi teng hi ani thawa so ta lai mi ho so chuan solai so chu tang so chuanin prayer cell an ti in tong tai na room lam kha ani to helai hi ani boka chuan he tlai om le boka pakhat pahnih pathum pali panga paruk paruk ani ala om zelem lama hian paruk khi ti lama khianin om bel mel boka pasari kan muta chuan so kem nei na mun tur hei abang chu lero chan chu ani to hun kha ani prayer cell hi pasari ani chu helai hi puk pakima po oma hi sak chun zom keu chu ni melan ni kum ma sang kal lai kha chonin hi foundation chau kha oma chung hi la nei lawa hei Bethel ka tlo kha to ai lo ro pui to khot ma hei helai hi tong tai na mun kha ni boka helai hianin hallelujah kan pechin mo nam tin dam na salem thar hai sa ya khani ta hei nam tin dam na hi mo mual ming a Bethel ming hi pusang hima le Bethel ti te hani hai tungpun hei hi cross hi kema siam thar dau chu ni hi ma ka mu ai kha ya thar tat mai hei thu puan bung som ni le pakhat chang ruk ke alpha le omega bul le atop ka ni te jeka chon tui chun kha om thina henglai bor hi ning ka khia tui chun kha khut lai khu ni mai thei zo ka tui chun thi helai hi tui chun chuan hmuh ma lo phul thin te kha oma hi helai hi ani mel to ni hei chil khaina om to ni hei lo om ru mai atlak pal te po lo mani hi lai hi ni ta chun chho na mun kha